Mambu me kubwa, bampangi ya munu, mambu me kubwa. Wasala TV number one. Beto nyonso beto landa Wasala TV. TV mosi ya bien, bansangu ya bien, mambu nyonso ya bien. Wasala TV number one, c'est de la part de Chimita El Diego Enrico Salvatore. Bampangi mbote, bilandi nyonso ya Wasala TV, kaka na mutindu beno kwiza bakila beto na émission ya beno Koma Nsonso. Émission Koma Nsonso beto tubaka ya ke émission mosi beto ke kwendaka kota fokola na mutindu mosi samu na kubakaka kaka mambu yina nkangu ke sosaka na tadisi ya beto. Ya ke pesukaka mingi na ngolo ya beto mosi ya kuluntu ya baleki, leki ya bakuluntu, Kapo Blanchard Wasala, na initiative na yandi beto me zaba kwiza kumina yandi bubu, mpe yandi ke kitulumuka, me bakusa ve yinki mambu beto me kwiza yuvusa yandi. Mbote ya beto kuluntu. Mbote, mbote, Boel, monsieur Boel. Voilà. Mutindu ya kele kuluntu. Beto me kwiza na nge, beto me kwiza baka nge ya kitulumukina samu na yinki? Beto zola zaba en tant que mosi mwana mbanza Matadi. Beto me kwiza fimpa banda 2000 tii 2023. Beto ke na kumona mambu ya ngudi ve. Nkangu ya Matadi me kwiza longoka kupona bantu na 2006, ba me kwiza pona diaka bantu na 2011, ba me kwiza pona bantu na 2018, mais kasi beto kuma na 2023, comme si bifwa yango ke na kumanisa ve, beto zaba ve yinki dibanza ntete ntete nge lenda pesa ntete na tonono vana bosi mu ke zaba kwiza vutukila nge na mambu ya nkaka. Bon, monsieur Boel, nge mona, mbanza beto ya Matadi, bien mbanza kaka, bon, samu tuna kutubila kaka Kongo Central. Kongo Central na ensemble. Bon, mu kutu yini tuna kutubila Kongo Central, faut kutubila wana mbanza mvimba ya Kongo. Ya Kongo, voilà. Ya Kongo, parce que jusque-là, bantu, bambuta yayi twamaka na ntwala. Voilà. Bawu ke na kusala ke bantu babakusa kaka ve ti bubu yayi, nsodolo ya babima ya nge mona, voilà, ba élection yayi. Parce que ba na ku aider ve bana ya ke na kwiza. Parce que to appelé, bana me kabutuka, mwana me kabutuka. Voilà. Bantu ke twadisaka yandi bambuta. Voilà. Mais kana bambuta ke na kulenda kutwadisa bana yina ve, tu ke kwenda wapi? Voilà. Ti même bana ba ke fwana kaka kuzimbana tii na nsuka, wana bakusa baka ve. Kana nge, donc ya ke neti kaka aveugle ke na kunata aveugle. Voilà. Alors, Kapo, beto me zaba kukumina nge awa, beto me zaba mpe bisalu nge me salaka mpe déjà na kuyontika bantwenia na mutindu mosi ya mbote, beto me fimpaka na système ya haut voltage, beto zabaka peut-être nanga bilumbu ke kwiza nge mpe ke kwiza tula dibaya. Beto zaba ve, est-ce que nge ke tula dibaya na provincial to nge zola kukota mambu yina ve to nge zola kaka kuyikama bantwenia na ntama? Nge mona, monsieur Boel, confusion mosi ke na kusalama na bantu. Mutindu, voilà. Bantu me kabanda kubelela nge na balabala, nge na mona ndeti kaka nge me koka. Voilà. Nzoka yawu ve. Très bien. Donc, avant nge sala diambu, faut kuzaba ni mambu nge zola sala. Voilà. Et puis, bwala beto, façon ya na kutambudila. Voilà. Zaba ke ata nge me promettre bantu. Voilà. Nge ke sala volonté ya bawu ve. Donc, nge ke tambula kaka façon nge, parce que nge ke koma place mosi ve, ba na kukwika nge bamambu faut nge sala. Ntangu ba ke kwika nge, est-ce que nge ke vwanda na force yina ya kutuba ke non, mu ke vwanda kaka na position munu? Est-ce que nkangu ya Matadi yayi, beno vwanda trois députés ou quatre députés, façon ba ke bakila beto? Est-ce que quatre députés yina ba ke lenda kudéfendre sur combien de députés yina ba ke vwanda na kati? Po kuna mwa ba motion ke vwanda kuna. Ba motion yina ke vwandaka, est-ce que ata nge me promettre beto bana nzanza, ou bien façon mu ke mwana, ba fondateur ya haut voltage. Voilà. Bantu me tuba po, beto ke tambula ba balabala. Voilà. Tia libaya, tia libaya. Nge landa bantu. Mais faut kuditala. Voilà. Est-ce que ya kusiama mu kele, ou to ni façon? Nge kwa ka samu mbuta Luvuezo tubila nge, tula, nge diaka, tuka, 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 tuka. Mais mu ke décevoir mu beno. Parce que mu ke samu, mu ke ta, mu ke kuma, ba tubila, mono pla, ve landa nzila yayi. Mu dia mu ke ta. Ah, be bantu haut voltage, beno katuka kuna. Donc, jusque-là, conscience ya bantu kele ve. Ba na kukwenda mambu na mupepe kaka, na mupepe, samu na mupepe kwandi. Ba faut nge vwanda ku, ni façon tuba ya kukindama samu nge sala diambu. Très bien. Kana nge kukindama ve, ni façon nge kabongisa yo to nini ya artisan. Artisan, voilà. Alors, diambu ya ngudi Kapo, beto me sepela, beto kanisaka nanga nge ke tula dibaya, mutindu mpe nkangu peut-être vandaka vingila, ok, mabanza ke ya ngolo, samu na inki ve beto me mona bilumbu yayi, bantu mingi me kwiza na ba fondation. Mais beto leka Lamuka, ba kabila bantu bitika, to ba kabila bantu nguba, mais bilumbu zole nge mona ba me kwiza vutukisa, ba me kuma ba papela na bibaka, beto zaba ve nsasa ya mambu yina. Peut-être ya beto monaka, peut-être nge mpe lokola nge vandaka kuyonzika bantu, ya kwiza manisina kaka ya kuma papela na bibaka. Beto zaba ve inki diambu nge lenda tuba par rapport bantu yango ba bandaka ntete kukabila bantu nguba, nge mona ba pesa kinkuti, o beto fondation kingandi ba ke pesa ba sabuni, mais leka Lamuka ya me kuma ba papela na bibaka, kono ba fwana pona bawu, beto zaba ve. Kasi, Monsieur Borel, me vanda ve nge bakusila ere, kana muntu ke na kukabila nge, ana kukabila nge na nini? Est-ce que yandi ke na projet ya mbazi to ya mbazi kina? Voilà. Parce que faut bantu kwiza. Parce que ba na kutuba na mambu ya va nge sala, faut nge vanda na base. Voilà. Mais base yango yina kele ve, nge kwa nge me sangisa bantu, nge me kabila bawu. Ya zo tuba que non, il faut que nge kwiza, nge zo tubila nkangu. Non. Ya ke bantu ke poser ke ba actes constructifs, beto ba tubilaka na Bilenge ya Mwinda. Actes constructifs, poser des actes. Ya ke sosaka ve ya kuvingidila retour nau. Voilà. Na bantu, non. Retour na ke vwanda na Tata Nzambi. Peut-être façon nge kabilaka yina, Nzambi pesa nge kisalu musika pla, ya vutula kwani mbongo yina. Voilà. Ere faut nge so nge vutula mbongo yango na maboko kaka na nzutu ya bantu yango. Samu ntangu nge kuma député, nge banda kusala mambu ya contre bawu. Yo nge ke vwanda na Nzanza, munu, inzo yeto ke vwanda na avenue Lumingu, numéro 51. Allez, ntangu nge ke luta, nge ke dia kuna ve, nge me katuka kuna, voilà, me kuma muna kikanda, mbo nge député ya Nzanza, nge me katuka na kikanda. Mbo, samu nge tina ba nkangu ya Nzanza, samu kwiza budila nge porte na inzo. Mais faut nge continuer kuvwanda na bawu. Kapo, nge me baka diambu mosi ya ngudi, mambu ya beto ke monaka mingi na Kinshasa. Ba député ndambu ya Kinshasa, nge fwana mona, ba ke toma zinga kaka na ba siège yina ya bawu. Donc, fief yina ya ba ponaka yandi, nge ke mona, yandi ke kaka vanda, peleko yandi me zunga kwandi kakidila lupangu, beto manga ve, mais yandi ke sala siama. Nge ke kuna. Mu ka to kulala, mu to vwanda na mbuta beto, apôtre Simon Kivoloka, na Allemagne. Voilà. Bu bana kutula, a me tala émission ya Moke, a me tala quartier du Bois Nsakala, a me sepela, mais kusepela mosi na kati ba nostalgie kwani, bwala mu me mona ntama. Voilà. Mais, ana kunionga. Combien nge na mona ba Dienga partout, nge kwenda na ba Nzanza, nge kwenda, donc, kiadi kutu na ba bwala ka sa, na ba quartier ka sa, nge kota ku. Donc, nzila vwanda pla ya me timuka kaka kwani, me kita vana. Mais beto kaka population, nge ke mona bantu nge na ba ke kwiza vana, beno ka yimbila ba, dum, dum, dum. Beno ka kina. Beto bantu. Nge lo ka bika nani, nge mosi ve. Nge mosi ve, beto bantu, moi ve. Nge lo ka bika candidature, nge mosi ve. Faut que beno ka landa na manima après. Beto na kumona ba. Beno ka landa sana, tout ça, c'est ba kuna ka fintutu. Na nsuka ba ke pesa ba kwani 2000. Kima kele ve. Est-ce que conscience ya bantu kele ve vraiment? Ata kutu mpasi yango tumba, tumba, tumba mpasi. C'est trop dur. Ouais, kwani mpasi, bantu mingi pe kele kwani ba mpasi, ba kwenda ba ve na mambu yina. Pourquoi beno ke fwana toujours sacrifier na temps nyonso yina? Beno kulenda kaka ve kubakusa mambu. Il faut tokoma na niveau ya kubakusa nini twena kusala, pe nini twena keteke sala ve. Voilà. Tubila kwani muntu, po ta, na minute ya ba ke bati ba député ve. Ba yebaka bantu simple. Bantu simple, voilà. Si facilité ke tubila kwani mbuta, bia kwani mambu ya. Voilà. Kusala nge ve yawa, nge gagner nge ve. Pema. Bika kwani kususa beto wa mambu. Tenge kwa masangi kwa sani. Donc, il faut vraiment bampangi ya beto surtout ya cité. Beto ke voter ke mingi. Beto ke voter ke mingi. E mona bina kana beto tubila nge, nge to ke voter nge ve. Vono tubila voter meta docteur, mo sipula ke bula beto bantumbu. Voilà. Nge voter nge, peut-être, angi wa bokleni, ana lo kuza traiter nge na inzo. Mais ba yina nkaka nge ke mona, mais donc, mvimba. Beno bakusa bampangi, beto me kuma presque na matondo Papi Kimbuta, ke na kubwadikisa kuna, bampangi be me landa mutindu kuluntu ke na kutuba, ba Dienga ke mingi, et surtout, ya beto, ya ndambu atezame. Matondo pe, ba beto tubaka la charité bien ordonnée commence par soi-même. Mfumu nge ke lemvuka, beto tuba na façon ya yimbi ve, kasi ya bandaka kubwisa beno mosi bamfumu, na mutindu nge sotukilaka kuna, na Dienga yina ya tezame, tala mutindu ya sadisaka nini. Ya ke kiadi, ya ke kiadi, beno kwiza, beno yikama beto na mutindu mosi ya mbote. Beto tuba beto ke awa samu na kufinga ve, mais juste beto na kusungika nkangu ya mbanza Matadi. Beto me kwiza tulumukina beto kuluntu awa na inzo, yandi ke mosi yina vwandaka zinga na beto kuna na cité, peleko yandi vwanda kwaku, mais kasi yandi ke zimbakanaka beto ve na tadisi pe ya chaîne nandi yayi, beto ke sala nzietolo ya mutindu mosi ya kusekana ve. Alors kuluntu, beto me ma kumona, nge me katubila ke ba fwana soba masa. Diambu nge lenda sungika nkangu na mutindu mosi, nkangu me ma kupona bantu na wonga. Bantu bati ke non, yandi muntu pakulaka peinture, yandi muntu salaka bisikale kingandi, beto ke na mambu ya kusala ve, beto fwana pona yandi kaka, samu tala kaka, beto ke na mambu ya kusala ve, yandi nde muntu kwizaka pesa beto ba polo, yandi pe, nzila yayi kana ni kuempisaka nzila, beto na kuzaba ve. Est-ce ya ke sasa yina ya kupona bantu? Mais beto bantu bina kaka, beto na katuba, beto me nata mambu. Non, Monsieur Borel. Kana nge ke na ntwala, ou bien nge na kutwadisa kizunga, soit gouverneur, maire de la ville. Ya ke obligation nge sala, samu nge ke na ntwala ya nini. Mais ya kele ve marque diaka, ya ke marque deux poids, deux mesures, ke il faut ba voter nge mbali. Non, il faut to ke juger nge na kisalu nge salaka, nge salaka mbote, mais nge ke ve kaka muntu, nge vwanda kaka ono, nge me batakana vana, nge ka faut vwanda vana. Non. Voilà. Nge me kasala, ntangu nge me kafwana kwenda. Ya kele ve nge comité na bantu kaka, nge kaka, nge kaka. Non. Et puis, nge me kwiza kabila bantu, kuvingila retour ve, faut ba pia nge kaka. Non, pina ve, kana ke diloko Nzambi, nge ke gagner nge. Nge gagner kaka, voilà, mutindu ya ke. Ya ke kuta bula bantu chicotte na mataku, tout ça, ça, mutindu façon. Tata, to fuka nzo, tani kwenda. Est-ce que yandi kwenda ku? Mbe ba kuna baka na inzo, mbe vwanda costume, tout ça, kwenda. Mutindu ya ke. Samu ya vwanda ke diloko ya Nzambi, ya vwanda ke mabongisi ya Nzambi ke il faut yandi vwanda gouverneur. Mais nge kana nge na kuforcer yawu. Nge na kusaba bantu na inzo, voter munu, voter munu. Non. Vwanda kana ke nzila nge, nge ke gagner. Ya ke obligation ve kwiza butu, to ke, non. Beno voter mu, mu salaka place, mu salaka place. Non. Non. Donc, beto bantu ke na kuvoter bambuta, bantu ke tubila beto. Beno zaba banani beno ke tula na place yina. Beno zaba déjà yandi yayi. Ah, tambula nge vwandaka place, nge vwandaka place. Parce que mambu ki député, wa ke mambu kwiza tungila bantu ba pont, kwiza sa place. Yawu ve. Mais zaba kutuba, sa mambu ni nge ke tuba, ya salamina beto. Voilà. Beno kuna pepe kuna sana minzonza, beno kuna na ba jeep ya beno, tout ça. Ni aba déjà muntu mosi pe ke zingaka, angina na mabimi na ve. Ana ya na kwa ta, nge sa muntu apina kana nge présenter na 10 000 dollars. Ange céder ve. Ange céder. Alors, diambu ke na sa beto mpasi, beto mona awa na assemblée provinciale, parce que mu beto kwiza sa beto kombola nyonso. Assemblée provinciale ya mbanza beto awa ya Kongo Central, bantu nyonso masa bikana, ba suppléants kaka. Beto leka Lamuka ba tubilaka beto ke non, Matusilu, yandi fwana kwenda, yandi ke na kukakidila mambu mingi. Bampangi, beto bikana, leka Lamuka, ya nkaka nde me kwiza, beto kuma place, oh, ba fwana kwenda, beto na kuzaba ve. Bantu beto tulaka kuna na députation provinciale, kana mambu na ke ya intérêt bawu, ba ke sala tubila nkangu ve. Mais kana ya kuma ke ya mambu na défaveur ya bawu, ba zola tubila nkangu, beno kwiza, beno bima na balabala, beno zieta. Beto na kuzaba ve, est-ce que c'est-il possible, beto bana bikana kaka na ba suppléants, na mbanza Matadi, bayina ke kwandi na ndandu ve ya kubaka pe ndinga to mpova ya ngolo, na tadisi samu na Kongo Central pe pusana. Beto na kumona maniongo, beto na kubikanaka ya nsuka, mutindu mu tubaka, Kongo Central lokola kimpese ya menga, kati kana nge zola bedisa mwana, nge ke mona ke menga, nge fwela kwenda sumba yawu diaka. Beto zaba ve, en tant que analyste ya nkangu ya mbanza Matadi, inki diambu nge lenda commenter na vana? Nge kuma nzonzo, nge kaba mambu na mbo banani bazoba? Be population. Beto bazoba. Be beto bazoba. Mama kaba nge ono beno kwa sala, beno kotila muntu kingandi, samu yandi pe, nge kudia nge kima ve. Voilà. Kima kwandi pe na luzingu nge, nge na me bima ono, vieux na za faux. Vieux na ke faux, vieux na ke prêt. Mingi zoba. Bika ba nwana bawu na bawu. Voilà. Kana nge nge mayele. Tonso nge ke na kusala. Pisulu kele. Voilà. Mu zaba ve ka nge ke telema, neti beto ba nge za telemisa, mu kuna na manima. Kuna tauna. E musa mula ti maboko ya de, faut nge vwanda samu na kubula maboko. Mutindu kele. Po mu ke bana sala ali, mambu na kutubula mase mbaza, nge sala kwani yawu. Mu ke tena donc, mu nge mu marka, donc, mu nge muta méthode de doute. Voilà. Doute méthodique. Doute méthodique, donc, mu na kutala, mu ke manga mu ve ka kusala te, mais vwanda na kuwa mu marque, mu kutadila, ese jo, marque, ni mambu na kutuba, ya ke simba, ya ke simba ve. Voilà. Donc, faut mu vwanda na garde. Ya ke mo suka, wa, maboko ke buluka pamba ve. Ke buluka pamba pamba ve. Donc, population nde beto, population nde ke na kutwadisa, to na kupesa bawu ngolo yina. Ala kamona bantu me kwiza fulukila neti ba yandi na kugagner. Voilà. Oh, bala bukila nge nkangu, la budi nge maboko, mais maboko na nge fwanaka ya kugagner ve. Mutindu kele. Ya nkaka kele bana kuvweza nge. Nge na mona, ba ya ke ebele. Mais ba formule ya ke vwanda. Voilà. Bantu yango kaka nge bokilisa, ba me kwiza. Mbazi yandi me ka bokilisa, ba me kwenda. Ba me kwenda, voilà. Tala ba formule me kuma. Nte zo sala meeting na nge kwa kaka ono. Oh, ba me tula diaka musicien. Papy Kimbuta, nge na kulanda beto bantu, samu nge katula nkangu ya Matadi, bampangi. Matadi vwandaka, ya vwanda peleko mutopi nde vwandaka kubika bantu mingi. Ya vwanda miyimbu, ya vwanda mona kaka mpasi, bantu kwiza fulukila nge. Beto ke zaba kwiza bika nge fioti kuluntu, inki diambu ya nsuka nge na tubila na nkangu? Po diambu ya ngudi beto ke na yawu bilumbu ke na kwiza, déjà, je crois, beto kuma kilumbu ya 3 ya ngonda ya août, ba ke kwiza déjà bimisa bayina tulaka ba papela bawu, e samu ba banda kuyantika diaka bayayi ba député provincial. Inki diambu dia beto bola tubila na nkangu ya Kongo Central mpe ya Kongo mvimba, ke na kulanda beto? Bon, mu vraiment samu na mwa conseil kwani mu zala pesa samu na nkangu. Voilà. Samu na nkangu, ya kwani problème ve. Nkangu, ba ke voter ke bawu. Voilà. Parce que yina ba ke kwa voter na ba urne. Voilà. Parce que peut-être ba ke voter ke bawu normal. Voilà. Mais kuna ba ke sobikisaka bima bawu, kuna mambu ke vwandilaka. Voilà. Oh, si par exemple, ke vwanda, mu ke lomba ba mfumu. Faut ba kusala te façon ke sala, oh, Coupe d'Afrique. Coupe d'Afrique, voilà. Présélection. Voilà. Ba me bâ ntete groupe yayi, ba me bula ba député Nzanza, ba me, oh, 50 députés na Nzanza. Ok. Samu tolembisaka bawu. Voilà. Pesaka mbongo heure nyonso. Pesa, voilà. Premier tour, ba me pesa 1 million, 1 million, 1 million. Ba me bima 100. Na Nzanza, faut tobimisa 10. Ba me présélectionner beno. Pa, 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 ba me bika na 10. Donc, faut luta bina nongi. Neti na chaque commune, par exemple, na Matadi, toke bimisa cinq députés ou quatre députés. Voilà. Muna Nzanza, faut deux, oh, play, play, play. Donc, présélection ntete. Voilà. Beno babinga 50. Beno pesa ba 1 million. Faut tokudia beno ba mbongo. Ta, ba bimisa 30. 30 là, ben, pesa diaka 1 million. Voilà. Ba me lembisa beno diaka, ba me binga na 15. Pesa diaka. Nge ke mona ba kulemba mambu. Mutindu kele. Na ke ba député ka ba mbongo chaque jour. Tala mambu. Nge ke lemba, nge to, me bika munu. Donc faut kumisa ba na difficulté na mpasi na. Ke mbazi, mambu ko façon kudiele. Bla diaka ve. Matondo mingi. Ouais. Matondo mingi, bampangi ya beto ya Wasala TV. Beto vwandaka na yandi mosi, kuluntu ya beto, kuluntu ya baleki, leki ya bakuluntu, Kapo Blanchard Wasala, yandi bakaka dikanisi ya kala beno kumonaka beto bakoma nsonso, bantu nyonso na ke lutaka vana, ya ke dibanza na yandi samu na inki ve, yandi fikama beto kintwadi, yawu ke na kusalaka ke beno mpe na ndambu ya Mputu-Ville, beno bakaka dilwaku diaka ya kumonaka mbanza, mutindu beno bikilaka mbanza beto ya Matadi, beto ke kaka beto na kusiama, kaka na ba initiative, kana nge zola nge soutenir beto na ntama, to na pembeni, niema bwetika musapi ya nge vana, s'abonner na chaîne ya beto na mutindu mosi ya mbote, talaka mpe, commenter ke, ke sala dia ya ngudi. Bampangi, kana nge zola nge fikama mpe beto, kaka mpe banzietolo, kaka na yandi mosi ya beto kuluntu Kapo Blanchard Wasala, na mutindu ya ke pesa initiative, beto kwiza fesa beto loza mabanga, beto na kutubilaka beno kaka na système, beno zabaka ti nzau ke ya nene, kasi yandi mpe ke vwandaka mfumu ya mfinda. Beto zimaka na mpe bankosi, bakele, beto me kwiza manisa émission beto awa, beto ke loza mabanga mpe bubu, ko! Beto me bika beno, beno landa beto na bilumbu ke na kwiza. Mambu me kubwa, bampangi ya munu, mambu me kubwa. Wasala TV number one. Beto nyonso beto landa Wasala TV. TV mosi ya bien, bansangu ya bien, mambu nyonso ya bien. Wasala TV number one, c'est de la part de Chimita El Diego Enrico Salvatore.